Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga me? Inshallah, iri wane hunkuna video application fo no kaŋ gonda matuka, wala i ma ne chatting kaŋ ba WhatsApp. Application no kaŋ danga vocal sambuyaŋ wala message se kaŋ a bisa WhatsApp. Application fo no, application wo-din Telegram. Iri ga bay kaŋ Telegram a ba WhatsApp sorro 1000, hala day chatting wala vocal sambuyaŋ no, wala binde photo sambuyaŋ, wala video sambuyaŋ. Waani-waani ay ma ye group do haray. Iri ga bay kaŋ WhatsApp a si za kala day group do haray, a si za kala boro 200. Waani-waani ne haray da i ka Telegram do haray, a gonda boro 1000. Sintina ga i ga ni no ma za boro 200, da boro 200 kubay, i ga ye ka feeri ni se, a ga te boro 1000. Da boro 1000 din mo ye ga kubay koyne, i ga ye ka ni no jine, hala a ma to boro 5000. Kaŋ na ka wo-din mo koyne, a gonda channel. Channel mo, iri ga bay kaŋ go si to, ba boro miliyar fo no go a ra, a ga ni za. To, waani-waani, iri ga bay kaŋ group yaŋ go no kaŋ cawandiyaŋ wane no, kaŋ WhatsApp wane no. WhatsApp group yaŋ iri ga di, zama se WhatsApp groupo, a si za i boobo se, ni ga di i ga groupey fay-fay gumo, ni ga di groupey ga te hala numéro 1, 2, kala a ma koy 3, afooyaŋ ga koy hala 10. To, inshallah, nga ga ci i ma ne, hunkuna i ma cabe araŋ se application wo Telegram wo, mate kaŋ cine i ga te ka feeri, mate kaŋ cine i ga te ka group feeri nda, hala mate kaŋ cine i ga te ka channel feeri nda. Zama i ga bay kaŋ waani-waani Telegram groupo, nangu kaŋ ganda WhatsApp wana different, nangu kaŋ ganda WhatsApp wana fay, nga ga ci Telegram group, hala day i na ni daŋ a ra hunkuna, message kulu kaŋ i te jiiri fo banda, nin kaŋ furo hunkuna, ni ga hin ga di message kulu marganta. Message ba afo si di ka ni naŋ. Wala binde ni selleero sara no, group ra no araŋ go ga caw, ni selleero sara, wala a'a, ni wane, ni du day problème kayna fo ni wane selleero ra. En même temps ni ma ni connexion taŋ, ma furo groupo ra, hay kulu kaŋ i te banda, en même temps i ga ye ga ka. I ne araŋ se, ba jiiri fo banda no i na message samba groupo ra, en même temps da ni connecté, da ni na ni wane Telegramo feeri, ni ga di message kulu en même temps. Telegram a mana waana kala day i ma ne Facebook. Mate kaŋ cine i ga bay kaŋ WhatsApp wo, boro si hin ga goy nd'a selleer kayna ra, danga selleer kulu kaŋ si hin ka application za, boro si hin ga goy nd'a. To, Telegram, boro ga hin ka goy nd'a danga mate kaŋ cine boro ga furo Opera ra ka furo ni wane WhatsApp, ni wane Facebook ra, ma log in, ma te hay kulu kaŋ ni ga ba. Zama i ga bay selleer fooyaŋ go no kaŋ i si application za. To, Telegram mo, boro ga hin ka selleerey din cine ta ma ni wane konto daŋ, ma goy, ma guna ka di haŋ kaŋ i samba ni se, ba Irkoy te ni furo kankami ra kaŋ naŋ ni sinda Android phone. To, inshallah, kaŋ manti ni kukandiyaŋ, hari boobo yaŋ day go a ra, sohõ i ga furo biida ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka Telegramo télécharger, hala mate kaŋ cine araŋ ga te ka feeri. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, i ma furo i wane biida ra. Ok, masha Allah, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se application mate kaŋ cine araŋ ga te ka télécharger, hala i ma feeri. Sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra, inshallah. I ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine a feeri ya-cine, ma ka nangu kaŋ ni ga recherche waati kulu, ma hantum Telegram. Da ni hantum Telegram ya-cine, ni ga di a ga fatta ni se ya-cine, ma lancer ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri. Iri wo déjà iri na télécharger, sohõ a ga cabe ni se ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, ni ga hin ka candi ga ne ganda, ni ga di mate kaŋ cine application wane kuleero go, mate kaŋ cine a go da. Neewo ni ga di boro million 8 no no review. Ne jiiri 12 ize, jiiri 12 ize ga koy beene ga hin ka application télécharger. Boro million 500 no na application télécharger. Yaadin ga i ga bay kaŋ application no kaŋ manti application fo no. Sohõ i ga furo i wane yaŋ, en même temps i ga ka neewo, i ga ni feeri. Ok, masha Allah, sohõ i wane application wane nga ne neewo araŋ go ga di, Telegram nga ne wane wo ya-cine. Da mate kaŋ cine araŋ go ga di nga ne ya-cine. Sohõ inshallah, sohõ i ga furo a ra ya-cine, i ma hin suuru hala a ma feeri i se. I ma hin suuru. Ok, masha Allah, za ni to kaŋ télécharger, a ga cabe ni se mo haray ya-cine. Sohõ ni ga ka ne ganda hantum boogo do ya-cine, ma start message, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, en même temps liimora kaŋ ni bay ga feeri nda a go ni se, wala liimor kaŋ go a ra, en même temps ni ma to kaŋ ne ok ya-cine, araŋ ga di, a ga hin ga te a ma kande ni se liimora ni se en même temps. Da a cabe ni se ya-cine, allow Telegram to make a management phone calling. Sohõ ma ka neewo ma no allow. Da ni no alaama mate kaŋ cine araŋ go ga di, en même temps ni liimora kaŋ go ni wane selleero ra, a ga kande ni se. Sohõ iri ga ka neewo ya-cine. Da a mana kande ni se liimora mo, ni ga daŋ ni wane liimora. Ma ka neewo, ma daŋ ni wane laabo kaŋ ra ni go, ma daŋ laabo feerijo. Danga iri wo sohõ kaŋ iri go Nigeria, sohõ iri ma daŋ Nigeria feerijo. Za iri to ka Nigeria feerijo daŋ, araŋ di ka cabe iri se kaŋ iri go Nigeria. To, iri wane selleer wane, ay bay ka Telegram feeri nda. Sohõ ya-din ga, sohõ iri ga di haya kaŋ ci araŋ se kaŋ compte kulu kaŋ boro te a yo, en même temps araŋ ga di message kulu ga ka, ba afo si tuusu. Sohõ iri ma koy, iri ma ka ne next, ma naanu ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine a ka ya-cine, i ga code samba ni se, mate kaŋ cine day ni ga WhatsApp feeri nda, sohõ i ga samba ni se message ka ne ma verification neewo, sohõ message da a ka en même temps i ga daŋ. Araŋ di wane message ne, 94 43 36. I ma ka 94. Sohõ iri go ga iri wane koddo daŋ. Ok, en même temps da ni na koddo naanu ka daŋ ya-cine, en même temps a ga ni bisandi nga boŋ se. Sohõ iri ma hin suuru kayna. Ok, da a kande ni se ya-cine, a ga kande ni se ya-cine, sohõ a ga ne ma ne ma contact, ma ne ma contact kayna, sohõ ma ka ne no contact do, ma naanu ya-cine. Sohõ en même temps ya-cine araŋ ga di wane Telegramo groupey kulu. Sohõ da a kande ni se allow Telegram to access to your contacts. A ga ni hã ma Telegramo ma no daama a ma kande ni wane liimarey kulu nga boŋ noodin. Sohõ ma ka neewo ma no allow ya-cine. Ma no allow. Nga ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri wane, iri Telegramo iri na feeri ne. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, message yaŋ, hayey kulu. Sohõ iri ma furo, iri gonda Telegram channel go iri se neewo. Sohõ iri ma furo ka, wala binde neewo boro fo gonda nga wane groupe maayo hinne bumbo da ni ba ka ne, neewo en même temps ni ga recherche. Da ni bora ga hin ka nga groupe maayo ci ni se hinne ma recherche en même temps. Sohõ iri ma hantum Niger, iri ma di Niger Telegram fooyaŋ no go groupe. Araŋ Niger laabo gonda Telegram groupe. Araŋ di neewo Niger laabo a gonda Telegram, araŋ go ga di wala? Ne Nigeria, araŋ go ga di Niger wana ne, a gonda Telegram group channel. Araŋ di, da ni ba mo, iri bumbo, iri gonda Telegram channel kaŋ ra iri go ga dondonandi mate kaŋ cine i ga te ga goy da selleero nda application fooyaŋ. Za ni ka ya-cine da ni hantum Zarma Tech TV. Da ni hantum Zarma Tech TV ya-cine, en même temps araŋ ga di iri wane channel wo nga ne ya-cine. Inshallah, iri gonda Telegram channel, yaadin mo no iri gonda YouTube wo ra mo, Zarma Tech TV channel. I ra wo kulu kaŋ ni furo, inshallah, iri ga di mate kaŋ cine i ga te ka ni feeri no. Da ni gonda hayaŋ kaŋ ni ga te iri se, inshallah, ni ga hin ga contacter da iri wane liimora, iri ga liimora, ni ga du iri wane liimora, da ni ga ba, da ni guna iri wane liimora, mate kaŋ cine araŋ di waŋ kaŋ iri na Telegramo feeri nda, nga day ga ci iri liimora. Iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.